Shalom, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapu kama par minggu tadi bagasa sadarion tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 10 alu ayat sada sahat rodi ayat tulu. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon, amen. Tungi sema dongaku diaka banua gijang, jala dukon niho dang adong dihalomohon rohaku di tanoon, nang pemerus sibuku dohot rohaku, sai debata do partano batoan ni rohaku, jala parjabaraku saleleng-lelengna. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, na sokal jala na bonar, dia lohodo na gijang maroha, jala dipati bohodo na serep maroha, alani ihu pangido hami tuho, sairamoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami, alai togu-togu hami marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok jala burju rohanami, diadopan ni halak saluhut, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 180 alu ayat sada dohot ayat 5. Saja
tabegema patik ni debata na di totuho di minggu ta sadarion ima patik patuluho doho lapatanna patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang goso ture dalanna ai hona uhumna dosogot akka namar seneang di goarna dia do lapatan ni odo iko dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa unang hita olo mamurai manang manulun-nulun manang marujar-rujaran naroa manang mangasi marhite-hite goar ni debata ai dinatar sosak doho ditangiang doho dipuji-pujia do si dohonon goar ni debata ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu debata laho mangulahon naho bartu patiki ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patikmi amin. Tabegema korsian punguan ina
Mare dehita sian buku de nomor 170 sada ayat sada dohot ayat 2. Bagasan uduk dohot serep ni roha tato poti ma dosa tanah godangi tua dopan ni debata martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan para siroha midahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami na godangi di bagasan hajahato dohami tubu jaladang adong hapor siaw di bagasan rohanami hian saluhut dohami manibil sian akadalanmu masai godang do pangalau sion nami di patikmu alai ingot mahami ali Tuhan alani denggan di basam dohot asi ni roham sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami dohot pangalau sion nami sai ingot mahami hobartu asi ni roham dohot denggan di basam alani guarmu ali Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata Roma hamutuahu ha asamangolu to dimuna ninna Tuhan Jehovah tungsura rara dosa muna songon abit bunga dadap botardo bahenokku songon itak nang perara songon abit hasubba gabe songon hapas domuse hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mare dehita sian buku de nomor 500 sada ayat sada rodi ayat 2. Di
kita sadarion iman natar surat sian 2 Korintus bidu 12 mamuka maisian ayat pitu rodi ayat 10 tajahama marsika soring. Jala asa unang huhagi jakon akka pangukapon na sumurung na tuau, hona basir-basir doahu di sibuku, ima suruan ni sibolis na mamukpuhi ahu, asa unang hupatibo diriku. Gabe didok iba nama tuahu, tuk maasin ni rohaku diho, ay dihagaleo do sun tibul hagogoon, asa tagonan mahu papuji-puji diriku di bagasan akka hagaleoku, asa songgop tuahu hagogoon ni Kristus. Ido saatna martua do na tumangihon hata ni debata jala na opiopsa. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 716 ayat sada dohot ayat tolu. Tidak kon maha porsiau tai songon na hina tidak kon nidong atas saha porsiau di sadok portibion rak mahita madok aho porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangi dohotano aho porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siantod di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu hundul tu siamun ni debata Jehovah
amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana paima mulak sogo tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate aho porsea ditodi porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan mihalak Kristen akan na badia doho dihasesani dosa doho dihatai na mandok mulak mangulu sogo daging nihala naung mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Shalom. Hurian itu hata tapi ngematik tinggal masa di minggu sadarion minggu tanggal 10 Oktober tahun 2022. Yang pertama, nama minggu. Nama minggu kita hari ini adalah minggu ke-18 setelah Trinitatis dengan topik Allah menjawab setiap pergumulan. Di Sarihon Debatadu Ganup Namarukil. Yang kedua, pertukaran mimbar pelayanan firman. Minggu hari ini pelayanan firman di gereja kita dilayani oleh Amang Pendeta Melki Purba STH dan Amang Sintua Dr. Andus J. Silalahi melayani di Pospel Sambas. Kita doakan kiranya semua pelayanan menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Yang ketiga, pelantikan panitia Natal tahun 2022. Minggu hari ini Amang Pendeta Resort Togar Hasugian STH MM yang diwakilkan kepada Amang Pendeta Melki Purba STH untuk melantik panitia Natal di HKBP Singkawang tahun 2022. Pelantikan dilaksanakan di ibadah Minggu siang setelah warta jemaat. Kita doakan kiranya semua panitia menjadi pelayan yang setia kepada Tuhan kita Yesus Kristus. Yang keempat, Sinode Godang HKBP. Pada hari Jumat tanggal 14 Oktober tahun 2022, Amang Pendeta Togar Hasugian STHMM telah berangkat menuju Pontianak untuk mengikuti rapat pendeta se-Kalimantan Barat yang dilaksanakan di HKBP Kota Baru. Kemudian dilanjutkan ke Sinode Godang yang dilaksanakan di PA Raja Tarutung, sekaligus melaksanakan pernikahan Borunia Amang Pendeta di Samosir. Kita doakan kiranya perjalanan Amang Pendeta dilindungi, diberkati Tuhan dari berangkat hingga pulang ke Singkawang. Yang kelima, persembahan kas Natal. Minggu hari ini kita mengumpulkan persembahan untuk keperluan kas Natal gereja. Marilah kita memberi dengan sukacita. Tuhan Yesus memberkati. Yang keenam, Partanyangan Week. Pada hari Rabu tanggal 19 Oktober tahun 2022 dilaksanakan Partanyangan Week bertempat di gereja. Yang menjamu yaitu keluarga AMP Tambunan, calon Sintua ND Borsi Tompul dari W1. Dan untuk sementara masih kita gabung week 1, 2 dan week 3 masuk pukul 19 WIB. Yang ketujuh, dukungan doa. Mari kita doakan anak dan buruh, putra-putri gereja kita yang ada di tempat kita ini dan yang ada di Pangaratoan. Kiranya dijauhkan Tuhan dari segala sakit penyakit. Doa ini selalu dilaksanakan oleh perhaladu di konsistori di saat sermon dan pada saat perkunjungan ke rumah sakit, di saat pertanyaan gabungan di gereja. Selanjutnya, anggota jemaat yang berulang tahun dari tanggal 16 sampai 22 Oktober tahun 2022. Majelis dan anggota jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan di minggu ini. Firman Tuhan mengatakan di dalam Filipi 4 ayat 6 sampai 7,
Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Nama-nama yang berulang tahun dapat kita lihat di slide di depan. Begitu juga di warta gereja yang sudah di-share di masing-masing WA kita. Begitu juga tentang keuangan gereja kita, baik pemasukan maupun pengeluaran sampai dengan rekapitulasi. Bisa kita lihat di slide di depan. Begitu juga di warta jemaat yang sudah di-share di masing-masing WA. Demikianlah warta jemaat pada minggu ini. Terima kasih atas dukungan doa dan partisipasi jemaat untuk mendukung program gereja. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Tuhan Yesus memberkati. Sekarang kita masuk ke acara pelantikan panitia Natal. Mari dimahita Sen Bukede nomor 600 lalu ayat sada. Keputusan Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Singkawang nomor 02/2-3/10/2022 tentang pengangkatan panitia Natal HKBP Singkawang Resort Singkawang tahun 2022. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Singkawang yang berkedudukan di Singkawang menimbang, mengingat, memperhatikan serta menetapkan nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini diangkat dan ditetapkan menjadi panitia Natal HKBP Singkawang Resort Singkawang tahun 2022, melaksanakan tugas sebagaimana ditetapkan hingga berakhirnya masa kepanitiaan. Panitia Natal bertanggung jawab kepada Pendeta HKBP Resort Singkawang. Apabila ada kekeliruan dalam membuat surat keputusan ini, dapat ditinjau kembali dan diperbaiki sebagaimana mestinya. Surat keputusan ini disampaikan kepada masing-masing panitia yang bersangkutan. Ditetapkan di Singkawang tanggal 6 Oktober 2022, Pendeta HKBP Resort Singkawang, Pendeta Togar Hasugian STH MM ditandatangani. Nama-nama susunan panitia Natal. Kami harapkan Amang Minang yang tercantum namanya yang kami sebut Amang Pendeta. Ketua Sintua M Sihombing dari WEK 1. Wakil Ketua TP Sihaan SPD dari WEK 2. Sekretaris Amang R Banjarnahor SH dari WEK 3. Bendahara A Sinaga dari WEK 1. Seksi-seksi 1. Seksi acara Koordinator Sintua L Borumarpaung STH dari WEK 2. 2. Seksi dana Koordinator
Amang P. Lumban Gaul SIP dari WEK 2. Anggota calon sentua E. Boru Huta Julu dari WEK 2. 3. Seksi dekorasi dan perlengkapan. Koordinator Amang AMP Tambunan dari WEK 1. Anggota 1 Sintua Amang Sidabuke SE dari WEK 1. 2 calon sentua PI Sitomeang SP WEK 2. 3 JA Tampo Bolon dari WEK 3 dan Rena. Yang keempat seksi konsumsi. Koordinator calon sentua ND Boru Sitampul dari WEK 1. Anggota 1 calon sentua S Boru Siagian WEK 1. 2 A Boru Tarigan dari WEK 1. 3 S Boru Sialagan STH dari WEK 1. 4 RD Boru Simangonsong dari WEK 3. 5 seksi musik. Koordinator Amang T Siaan SPD dari WEK 2. Anggota 1 Jonathan Tambunan dari WEK 3. 2 Revalino Sibananin dari WEK 2. 3 Jepri Pak Pahan dari WEK 2. 6 tim IT dan dokumentasi. Koordinator Amang DR Simanjuntak dari WEK 3. Anggota 1 Catherine Dabora Malau dari WEK 2. 2 Gordon Simanjuntak dari WEK 1. 7 seksi kesehatan. Koordinator Dr. Stephen Tohodo Pusunggu dari WEK 1. Anggota 1 Elfrida Sinambela WEK 2. 2 RE Borsirait WEK 2. 3 HKN Boronenggolan dari WEK 2. Seksi keamanan. Koordinator D Lumban Gaul dari WEK 2. Anggota 1 Tumpal Hasibuan WEK 2. 2 CH Sitinjak WEK 2. Yang ketiga semuanya anggota TNI dan Polri Jemaat HKBP Singkawang. Singkawang 6 Oktober tahun 2022. Pendeta HKBP Resep Singkawang Pendeta Togar Hasugian STH MM. Minggu Sadarion 10 Oktober 2022. Au atas gowani Padita Resort HKBP Singkawang mengalantik kamu Nagabe Panitia Natal HKBP Singkawang tahun 2022 di bagasan gowani Bata Ama anak Dr. di Purbadia. Amin. Saya diparpisuhi jala dipargoy di Bata Mangulaon Ulonna. Iska. Boy Mahita mulak Los Marit di Mahita. Boy Mahita mulak tu tempat diiringi Marede Hita sa nomor 200 pitu sada. Tabegema pujian sian kor ama.
lau manomu hatani tu hata mare dehite asian buku de nomor 656 ayat sada rodi ayat 2. Sumurung sian salhut naroha ima na mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas. Hatani di batani hita di bagasan minggu sadarion ima natar surat di Nehemia bidu 5 mamuka sianek seda sakrudi ayat 17 Hujau madi hita salukna tapayuti huk madi bagasan rohat tabe. Songrom mahatani di bata. Dungi mangangguk badar situan natoropi rodi jol manasida doppa hangina sida halak Jahudi. Ayadong do deba na mandok torop do hami nang anak nami dohok boru nami. Salion nami maeme asamanga kami jala mangulu. Aliang guna dewa mandok ikon lehonon nami nama hauma nami porla anggur nami dohok bagas nami bahai sikoram asa terbaik kami manuhor eme managam haleon adong use dewa akan mandok nunga hurak kami hepeng bahen garar ni ruddo turajai hauma nami dohok porla anggur nami sikoramna nuaipe ya songoni sibuk ni hangga nami songonido sibuk nami akka angginami pe lau songon anak nasida do hape ida ma ikole honon nami nama anak nami dohok boru nami bahen hatoban nunga pola mangadop dewa sia boru nami jala marhagogo de bata tangan nami hauma nami pe dohot porla anggur nami nunga sahat tuhala na asing. Jadi tarima si tutu maau dung hubege anggu nasida dohot alu naside. Jadi marpikir marhaku di bagasan langsung mengenai hata matuau halak nasangap dohot tuaka iduk niku mamandok nasida. Nunga majalo bunga ni hepeng hamu ganuk sian hangginai. Jadi upaluhu masada luhutan nabalga mangalo nasida. Dung ini kuma mandok nasida nunga pola hita manobu sanggita ala Jahudi akan naung targadis tuhala parbigu hobartu gogotabe do tamu
neng manggadis hanggi munei laus manggadis tu hita tahe jadi si be mana sida dang halusatta dungi nikuma dang dingga pambahena munei daikon marhabiara tu debata hita nian tama marparange alani pangisayo ni hala parbegu musutei nangahu nang hanggiku dohot akan aposokku nungaho basali hami nasida perak dohot eme ua ita saliseho ma utangon wa paulo kamu matu nasida saderion hau manasida porla anggu nasida porla jitu nasida dohot bagas nasida rodi bunga ni hepeng eme anggu dohot miak naung tinunggu muna sian nasida dungi nasida ma dungi nina nasida ma olo mahami paulakko jala dangbe tunggon nami sian nasida banu nami masongo ne mi dungi ujo ma akamalim laos upatolom manasida asa bahenon na hobar tu hatai akup ni upas-pas ma para doraan ni bajukku huhut hudok sesongori ma pas-pason ni dibata garup jol manaso maka conjokkon haton sia jabuna do sian artana ikosongoni ibana terpas-pas jala luangan dungi sadok luhutani mandok amin jala dipuji nasida Jehova halak situan atau robipe diulah do hobartu hatai ima yanggo sahatna kita longa di bagasan goan itu hati Yesus Kristus si Nehemia di masa ni Raja Persia na margoar atasta ima sahalak na berpengaruh hatiye tutu molo halak berpengaruh na pasti adong jabatan na deido songo nama sa sonari ate na virali amatta isitehe polisi ima molo si sambo teringot tamu ate so namatta si sambo setiap akka bagian hati kepolisian do angkatan ala adong pangkat adong jabatan boy mana mengatur sesudat adong use sinadongan na deido alai marasing do si sabui dohot si Nehemia ado parasingan na si Nehemia jolma paradongan do jolma nadong huaso adong jabatan alai tinggil do ibana tuaka dongan samargana dongan sabangsona gariada jol mana tinoppa di debata yang dohonon na tangido ibana tu saluhut jolma nda mangidohon pangurupion ni debata totu daida manaking adong pola dada hola diri ni dongan na niko di gadis doho do akka artana anggurna porlakna do ragam na asing totu sokit halak matak molo pola do sudah tano mahiyang do tano maharek dang binoto besongo dia ngoluta dido ana masih gadison totu olo do horon na hosa na masih gadison dido ala di bagas satu puko tidak ma ternyata adong do napat yang penting di bagasan turpukon na ikon idota marhite na masa di tonga-tonga ni permoluan ni rakyat bangso hatiye amay ima pakirima nasida di bagasan si tonon na dang di moto tu dia mengalu-alu hola suara do di suara akon ale dak tu moto tu dia laona saruba do songo na manginang molo medebu hita contoh nama jo siat tangga mana se ingana na tibo isi do tejo nabu di bapak tak dido nabu do inong tak nabu di keluarga tak hasiat tak dido ale jarang do hita nama jo Tuhan di sita onote alanya ha secara tidak sadar kita tabay do nomor 2 di batata tabay do nomor sadar na tahaulongi imana kina atau rasta aka keluarga ta dohot do lana asing di bagas satu buko tidak ma adong do na ikon
si patuduhonon si Nehemia tu bangsoi molo marsitaonon na sida. Imana parjolo berserulah kepada Tuhan. Dia kejolman na jojo tu di bata ingkotot tamamang inang dang nagabe sotangihonon di bata kita. Ketika kita berseru kepada Tuhan, pasti Tuhan akan menjawab. Hanya saja Tuhan menjawab tidak seperti manusia menjawab temannya manusia. Naksong na mga lang na siya kiyati, alusiyati, di siya lang tor siya ko nati. Ipe sonari lang binoto le siya ison, siya lang sugut haduan dak narong bi siya inihala. Ala niya ha, kula cebi do guar nati, ala siya nidang isibe. Kita lo nga di bagasan ko ni Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan turbukot te ida ma, suara na pinasangat ni bangsoi ternyata di bagi si Nehemia do di hudulan na di habang sana ibana. Dia sebagai orang yang memiliki tahta, memiliki kuasa, mendengarkan saudara-saudarinya yang menderita pada saat itu. Alanido tidak manaparjolo songon dia do sikap si Nehemia. Au surah halak Jakarta si Nehemion dohonon nano. Siapa lu? Siapa gue? Ale mulai ate mak dang halak Jakarta. Ido. Dang tu ibana hataon alai tinggi ibana alanya ha. Totu ala naposo ni dibata ibana. Orang yang mengatakan aku adalah pengikut Tuhan, maka ketika orang menyampaikan seruannya kepada Tuhan kita, maka kita harus bertindak. Ikona dong do action tindakan sekita mula dong kata na juju tidak batata. Dan pasupuo dongan di bagasan parsorionna, di bagasan si tononna. Itap na boy bayanon tado. Jadi turbukon sestong na macai dinggat do molo taida majo di permasalahan di Brigadir J. Adik pesangon halak Batak kita mudar nih halak Bataki soi nama suara nanti makulindo suara nih halak Batak mudar nih halak Batak adik pe soi dada Kamarudin 5 juta holan marga 5 juta dui dak kuboto tikos 5 juta ayo aing ngagudang ati kamarga ipangkat to nanti ada yakin au siap bahasane tikos do asli original lebih mana halak Batak. Alani original dari mana halak Batak tinggil makuling mudarna manaringoti keadilan di tengah-tengah ni jolma nama si taon. Jigo baran ni turbukon pangalaho ngulu ni si Nehemia buwi mata kastaida marhite ngulu ni amata si Kamarudin. Ito. Alani ha di bagasa ngulu na makuling ada ketidakadilan di setiap permasalahan itu, maka dia bekerja bukan karena duit. Dan alani hebeng imana ikom mangula alani holong ni dibatado na di ibereng ibana dan tikos goluobe. Hidup ini tidak benar, maka dia dipakai Tuhan untuk menyatakan firman Tuhan. Kita longa di bagasan goni tuate Kristus. Nda pedua ko nang indoronna. Isi do songon Sinemeon, isi do songon si Kamarudin, isi do na olo mangaleho rohana gabi hide-hide ni di bata. Siapakah kita yang mau? Manang do honot do, amono sujelas dong padita tua mai. Dido, ido gudang nuai nama sama nginang. Gudang manuai pajonjok ko punguan STM, serika tolong menolong. Hola masa tu imana dan gabi STM serikat tolong menolong. Ibu tuh kamu udah gabi ya serikat lepas melepas. Iba sobu, toh mak balok Messi. Adong do buruna, itu kan? Memang sudah itu keluarga adong buruna. Alai tadani serikat tolong menolong, tu di si ikon adong do. Batu dohonot tak eksen. Bukan karena duit, alai neng dohonot na, ala adong doholong di dibata umbain taulah honi. Sohoni do si Nehemion. Ala dirajui mana do? Adong pejabatan na, adong pehuasa na, adong pehartan ala ni holong ni dibata. Dapat tu maniani kom mangurupi dongan na nama si tonon. Nang dohonon na tu hita manginang ahana adong dihita.
Molo rikok do tua kadongatta ikole honotta dui unang gabe makolit dido. Tetapi marilah berbagi. Ipe ikut takas do tongade. Arum do jual mon ngadi rupiah le jual mahal nanti. Molo songoni do ngolo au do songoni. Bah. Ngailen hebe 10.000 kan? 10.000 do 20 mah. Dah salon. Ngailen nanti. Dikasih hati minta. Ima. Kita longa di bagasan goan itu hati Yesus Kristus. Di bagasan terbukon di suara homatu hita asa adong mangulu empati di hita songon si Nehemia. Dia berempati walaupun pada saat itu dia memiliki situasi yang baik, tetapi dia mau menunjukkan bahwa dia itu adalah sama-sama ciptaan Tuhan yang juga orang lain juga ciptaan Tuhan. Jadi ikonido tamanginang na perjolo buharo hita makilalahon nan hilala di dongata. Merasakan yang dirasakan orang lain ini sangat sulit. Apalagi mulu ngamago perasaan nanti. Ngamago beholong na dangarong bion. Ido. Marasongo dia pinaing ohata dangarong bion. Butul lo sudi. Alanido di suara ko matuhita saluhun no HP. Akka alualu ni dongata mulu di pasahat do tutuhata ikon tarspek dui. Ikut tutuhata do manginang dah dohonok kudon. Molo mangalu-alu jolma tutuhanna iko respect do hita. Alai molo mangalu-alu do jolma tu hita unang respect. Bahasa udah songoni. Ala molo jolma mangalu-alu tu hita ingok ma. Gabe gijang do rohata dina mangurupi dongata. Alai molo dongata mangalu-alu tutuhata pakeon tutuhata mahita gabe hita-hitena. Jadi dang gabe hita natarida ale di batado. Suang soni dong ngolu si Nehemia. Dang na soni boto si Nehemia na di gadis ledang na artana doho diri na sida na kiburu na sida di sikat gabe hatoban. Dang na soni boto si Nehemia di boto do. Alai ikon sangat do alulu na sida tu de bata asa de batado mamake si Nehemia. Dang na soboi jol mana toropi pasato tu si Nehemia bui do. Alai salanai molot langsung do tu si Nehemia gabe gijang marohana gabe madabu ma tu dosa. Alani amang inang yang dohonokku di sudesi ta honot ta paru kilota parsoriota unang aluho tu dongammu ale aluho ma tu de batam. Itu to. Ai molot tu dongate olo gabe holong marbabuat. Ale molot tu de bata i mane do na holong de di bagasan wata. Kita longa di bagasan goan itu hati Yesus Kristus. Napa tuluhon? Molo dung taulahon HP pejuon di debata. Songon aki dipakai debata hita gabe hite-hitena laho mangurupi dongat tajolma totu isi don tarida. Debatado lam gadda alai anggo hita ari dong. Dabu kamajo Yohanes 7 ayat 70. Yohanes 7 ayat 70. Ada apa be? Yohanes 7 do inang dah dang sada Yohanes 7. Yohanes 7 ayat 70 rakmah ita manjahasa. Yanggo ibana patut lam ganda lam murma anggo. Isa yudok lam ganda. Di batado lam ganda ale anggo hita lamu. Alani nang dohonon na amang inang molo dipakai di batado hita ikon ingoto tado lam tutoru na do lam tu seret na do nguluta dang gabe lao pati bohon iben na hudok na king molo jauh-jauh hita unang jauh dongat tubum unang jauh hula-hulam unang jauh na torasmu iya na kommu keluargam alai sido jauhmu jauh mah debatam idun detete jauh doa tutu hakina sai totong mana tapa terus do ditatak Tuhan hita sestong na adik pisota jauh ditatak do hita ale molo keluarga ta horas mak
ngai hilek kepeng tong do dang iparona te ngai di jo hilek kepeng ngai alap di do ngai beningot tingot tong dang ro nima ujung-ujung na busi saum mana marpesta te itu mohok mak alaning dohonon na jangan pernah berseru kepada manusia, berserulah kepada Tuhanmu, maka Tuhan akan menjawab. Alain hidalonga di bagasan ko ani tuata Kristus. Jol mana jojo tu di bata dohonon na do. Saleleng adong paru kilon mangulu do di bata mandongan yao mangalusi parsoriki. Ido ha porsion ni halak na porsia. Alain ha saleleng kita mangulu senaro do akka parsorion. Hola jol mana mati do dangarong parsurion na anggo jol mana mati la ibolo ko kamu wow dak boto-boto be itu kan dang boy mur jol mana mati ti jol mana mangulu do di alani salele kita mangulu ingo ma adok parsurion mola adok parsurion ahar neng bahonota songon dia disikap ta naki nungah wataon juju mahida tu de bata berserahlah panggillah Tuhanmu dalam kehidupanmu. Ido NDT nomor 600 perusahaan tapi buka jok 600 perusahaan 691. Jolma na di bagasan si taonon na di bagasa porserion na ikon pasahaton na donguluna pasahaton na rohana pasahaton na papahenan na asa marhide maboton na adong do di bata mangurupi ibana di parohaon na nang di papahenan na unang sabula tapasahat unang holar rohatay pampahenan tadang ulo tapasahat ikosikop do hape pasahaton ta asa buha asa sienima tarida di bata suang soni do di bata molhola jamita molhola kata do Tuhani dang rotu portibion buhan porsia do kamu porsia do mamang tidak alai hola rope Tuhani lem gadda do ha porsiota hola nakko ibatu lagi jadi baradi ingana tuhita tutu mahape pasidoho mau inganani alani do jol mana di bagasa ngolu portibion takas mahida pasahato ngoluta tu debata asa marhidi dohonot tama sai di dongani debata doau Tuhan pasti menemani aku di setiap suka dan duka alani unang mabiar unang tahutan apa Tuhan si tahunokku apa Tuhan pasureki sai paluammu doau sai pamaluammu doau alani mau halak mata mandok si sakku sai nabi sakku pasatamu tu Tuhanmu asa marhitima botot tama mangulu di bata jala mangula ibana di tonga-tonga ni nguluta kita longa di bagasan ko ni tuata Yesus Kristus na parpudi ma molodung tapasahat meluwe hita sia si taonotta sia si pasorete aharo na yung Panginoon di bata sa kita ketika kita sudah selamat apa yang mau Tuhan harapkan daripada kita totu neng dohoron na asa taru lima dia nak kajol mana asing asa holan tu saluhut jol madu hape haluoni dia ada holat tuau yang dohoron na dipakai de bataro hita akan nong pinaluana disuruh do hita
mamarita ko barita na uli marita sa do nguluton. Idu bena di do amata Justin Emeritus Shopping. Jamita ho ngolumi do jamita. Hita nong majalo haluaoni ikut ta jamita ho do itu akadongata asa marhiti. Dang adong BHP jolmo nama bayan akasi taono tudongan na jolma. Molo adong jabatan na dang gabe baheron na jabatan ni laho mabuat bagian di dongan. Dang pakyon na behuaso na laho mamisa dongan na jolma di tongotongan di perkarejuan. Dang dokonon na molo tajalo do haluoni adong nasudinggan tapi cak. Nehemia ingin mengatakan bahwa ketika ada sesuatu yang tidak baik, maka itu harus diperbaharui dan dipasobu. Molotai dan wae perkembangan di kepolisian na mandok revolusi di tengah-tengah di kepolisian nanti. Ala buha ngagu dang wae ngaka pangalaw si soni. Dipasobu do. Saleleng dangaw hona toy mak pasona-sonang may son. Ale moloy mana hona buha. Ale son hala karistek kita na mandok. Ibana do au do ibana. Nang pesoau na hona ikom makinala do au. Buhado molo di benhala soni tueu. Buhado molo paso buhala kau. Nang dohono na mari merasakan ikot tapatinggil no parohoton. Molo salengon dan ngolo hita patinggilhon parohota ale di bagasa turbukon si Nehemia yang maswarahon patinggil ma parohom. Unang ala soho gabe somangula ho alai dohonot tama ala ni ibana do gabe doho mau mangula kita nonga di bagasan goani tuata Yesus Kristus jolma na mangulu di bagasan Tuhanna dohonon nama disarigon di batado ganuk na marukin sudah kita marukin lo. Setiap manusia memiliki pergumulan masing-masing. Ingat, Tuhan ada untuk menjawab, membantu, dan memberikan keadilan atas penderitaan kita di tengah-tengah kehidupan ini. Amin. Matang yang mahita. Mulai hati Tuhan di pasahat sian nasar rohanami. Di pangot todo kami. Sa songon si Nehemia kami. Tinggil jagat suara jolma nama karikot ukapom murohanami Tuhan mangrupi dengan nami jolma pakyo muhami laho patibohong garmu na badi asalam gaddaho jalamuru ng kami ali Tuhan Jehovah ajari kami mabahay na dinggan tuwag kadongan jalma na makarikoton pangurpioni parguguy kami Tuhan asatuk kami mangulahoni ali Tuhan Jehovah pasu-pasu manang ruas ni huriami na di bagasan si taonon arsak bersahiton parguguy na sida Tuhan lehon pakrimon na mangulo. Hami akaparhalado ni huriami totong pargugui makubasi ruas ni huriam. Asalamar sangap warmu na bedi. Ali Tuhan Jehovah ubok kami doa kadongan nami namarlas ni roha di bagasan sa minggon. Di namar ulang tahun hatu tubuh doho pardonga saripio na sida. Pasu-pasu mali Tuhan umur hari-hari na pinasaamu na sida. Parma na sida Tuhan gabe ula-ulam di tongah-tongah ni ngoluna. Sama kita Tuhan lam rarat baritam harajamu di sandok portibion. Pasu-pasu akar ruas ni urami sendak danak nama gurang nama tua saat tuna sudah gogo karena sopok somarama somarina akan nama baru pasu-pasu Tuhan. Asalam porsea na sida di pandongadomu di tongah-tongah ni ngoluna. Aka program ni huriam Tuhan sini gudang sini distrik suang songoni di nalaho manamuei ari hatu tubum pasu-pasu hami parguguy hami Tuhan asamarlas niro hami lau mamuji macakoko di bagasan ngulu namion
Ali Tuhan Jehovah salur akaulo nami di bagasa saming kondongani hami. Sagabe na nila sinula pinamangomo aka patiga-tiga marbisuk aka pangajari. Marlamu di tangan aka pangubati marroha na dengan aka panggonggomi. Di pamarenta ng hiuri ya petahe. Nang songoni tongotongan ni rumah tangga. Gabe panggonggomi ni keluarga na dinggan na sida. Ada Tuhan Jehovah pasu-pasu kami Tuhan dina mula sian tongan ni bagas ni Remon asaboy kami sahat bagas nami be di bagasan hai paso mahide Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amin. Mari dihita hukut papungu pilihan. Ondo hota pula
mahita. Ali di bata amanami na di bona ginjang hodo haroroan ni salukot sileolo na dinggan do na solibasa na maliutus upasatami masya na lumito hami pelen nami tuho si jalo may gabi wap na utus di jolom paso may jala ramuti asa hopar se kami belenon patibulhon harajom di tonga-tonga di huriam doho di portibion wahai marohanami marhiti-hiti todim asalamutan dahami godang ni silomito kami asalam gigil kami mandok mulyati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di bona ginjang say pinarbadia magwarmo sa Roma harajonmo sa sao malomo ni doham di botongon songon na di bona ginjang leho matuhami seran hunguluan siap hari si isa madasanami songong panasanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unang hami tu kiho tu pangujunan palua mahami sian pangago pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamo isondak ko Tuhan di batama bohina tuho jalasi marohana midaho di depak ko Tuhan di batama bunya tuho jale pasorho madamena tutodim amin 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 horas madhita saluna masih jalan mahita tuah kadongat tanay labut tabi